Tuni tak hun tomno sung Pasian kammal i lungngaih khop dingin ah Mate a lian 16, a neu 15, 16 hi ding hi. Mate a lian 16, a neu 15, 16. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Tua ahih leh note in kei kua hong ci na hi uh hiam?" ci-in a dot ciangin, Simon Peter in, "Nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi," ci-in a dawng hi. I simkhiat a kammal i tanciat a dingin Topa in hong nungtasak ta hen. I thubulphuh dingin Jesu theihtelna ah khangto ni cih i thubulphuh ding hi maw? Jesu pen a Jesu ciang bek a kithei thei in ah, i neu tunga kipan tapidaw innkuan sungah kikhangkhia to ahih manin a theih ciang bekin kithei lianin telna lamah kikhangto nawn loin Jesu pen kei a dingin kua hiam cih theihtelna lamah i khantoh ding pen tuni tak hun tomno sungin ah a kigen nuam hi hang. Jesu i theihtel nangin ah Jesu hong piankhiat ma limin Pasian in ah kamsangte nuntakna zangin Jesu hong pianzia ding, ama lim le mel ding, a nuntakzia ding khempeuh pen Pasian in a pian ma-in genkhol ngai khin hi. Isaiah lian 9 neu 6 dina i simna sung i et tak ciangin ah bang hang hiam cih leh eite a dingin tapa khat, eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a ci ei maw? Tua mun san pen tha ngah citciat hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a ci hi. Uk cih takteh ei ut dan a nuntak theih hi nawn lo hi. Ki-ukna khat limlim sungah na om nak leh na dan hong kilaih ding ahi ve. Ama ukna i bailo khat in hong makaih dingin ihmutmut kingah lo. Ukna khat nuai om nak leh zingsang nai bangzah tho ding cih hong hi pah ei maw? An nek hun zong ni khat ah thum vei li vei ne cih om nawn lo. An nek hun zingsang khat vei ne, nitak khat vei ne. Lup hun pongman, kisil hun cih dan nading nungah ukna khat sungah i om limlim nak leh ei nuntak nop dan, ei hek nop danin kigamta thei lo hi. Tua ahih manin Jesu limlim pen eite hong uk dingah hong pai ngiat hi guai. Amen. A lungdamhuai thu tampi omte lakah Jesu na ki-uksak theih takteh na nuntakna pen hong kikhel ding, hong kilamdang ding hi pan ahi ve. Tua ahih manin Christmas ciah i dawndawn pen i lungdamna lah ziau dih loin Topa aw, nuntakna ka lungsim nang hong uk inla, nangma deih bangin hong nungtasak in cih theih ding pen thupi mahmah hi. Jesu pen a pian lim ma in ah Isaiah genkholh mah bangin a min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi ci-in a pian ma-in kamsangten genkhol hi. Ei bel i pian ma cih thadah maw taw? Tun zi le ta nei kei ta, khanglang bang a nungta, i nuntak dan i thei nai lo lai ve hang maw? Kikhai mahmah mawk hi ve. A mi tampi a dingah nopsakna i pia kei zongin ah, ei innkuan sung ciangciang a dingin nopsakna a pia nuntakna i dingin Topan thupha hong pia ngiat hen uh. Tua khit takteh Mary pen Kha Siangtho in ah a na ngaisak hi in ah, Joseph tawh kiteng dingin zuthawl a kipiasa hi-in, ahi zongin a kiten ma-un Mary pen hong gai pong mawk ahi maw? Tua pen Kha Siangtho in a na gaisak hi a, leitung ci le sa tawh hi leh lamdang kisa ding hi. Kitengna lopi in amah hong gai ahih takteh khen loh hong phamawh ding ahi ve. Ahi zong aman zong tua lungsim mah hong nei veve ahi ve. A kitheihmawh bawlin khen ding cih khat tawh a lungsim hong om takteh zanin a ihmutna sung panin ah vantungmi in a hopih in, Joseph mang sungah vantungmi in a hopih takteh Mary sungah a nau pen Kha Siangtho i gaisak ahih manin tenpih ngamlah kei in ci-in ah mang sung panin ah Joseph na hopih hi. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in a mite mawhna uh panin honkhia ding ahih manin a min dingin Jesu na phuak ding hi ci hi. Tenpih ding a lunghian mahmah laitakin a kician mahmah mang sung panin hopihna pen tapa na nei ding ci pah lian hi. Tulai dan hileh a ki-scan khin suak pah hi maw? Zato a i scan dan a numei maw pasal maw ci et dan a, vantungmi in tua a gil sungah a om nau pen scan sa a Joseph tungah a gen hi mawk ahi ve. Na sungah nau pen tapa hi ding hi. Tua khit takteh amah in mawh nei mite honkhia ding ahih manin a min ding Jesu na phuak ding hi ci hi. A gai lai a kipanin a nuntak zia ding genkhol, a min ding genkhol, a sep ding khempeuh tavuan genkholhsa in, gelkholhsa in Pasian in koih dimdiam hi. Jesu hong suah khit takteh, hong khangcin khit takteh, Johan in ah tui hong phumin, tui hong phum khit tak ciangin dawimangpa in ah, dawimangpa ze-etna thuak dingin Kha Siangtho in gamlakah Jesu paipih hi ci hi guai. Jesu Honpa le Gumpa in sangin na nuntakna pen a picing lam dinga, Jesu theihtelna a khangto ding ta na hih tak cianga na khanto theih nang, na tel nang pen ze-etna na phut kul hi ta hi. Tua dingah pen Kha Siangtho mahmah in ah Jesu pen gamlakah dawimangpa ze-etna a thuak dingah paipih hi zen ahi. Tua hi ciah i tapidaw nuntakna, piangthak khinsa, piangthakte nuntaknate sungah ze-etna in hong sungah kei ci-a lungdam ding hi het lo hi. Haksatna khong tuak ngei kei ci-a lungdam koh ding zong hi masa lo hi. Pasian in pen haksatna hong tuaksak ding, ze-etna zong hong phukhasak ding, tua ze-etna sung panin ah ama lamlahna tawh gualzo ding. Tua haksatna a om lo hi lo napi in, haksatna sung pan ama hong ompihna, ama kammalte tawh na nuntakna pen kalthak suan dinga khantohna lamah hong pi nuam pen i Topa hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua tak ciang ko innkuan bel maw, tu kum bel haksatna hong tuak kong Pasian thupha hi ci-a lungdam koh ding zong hi khin lo hi. Haksatna i tuah ngei kei khangto ngiat lo ding mawk ahi ve. Tua hi ciah kei bang nidang ci zel ka hi ve, Topa aw haksatna hong tuaksak in. Haksatna pen a banban tuak leng lamdang khat ta tawh Topa hong tonpihpih ahi ve. Tua pen i gen ding teci om pan hi. Haksatna hong tuak ngei kei lungdam koh ding teci koi a om ding hiam maw? I mumu Siangtho cih ciang den gei ding ciam maw? A tua ciang teci panna pen biasa hi ta hi ve. A biasa lo deuh khat a maw, na kalsuan to theih nadinga hih haksatna sungah hong tonpih inla, nong tonpihna pen kiptaka len ding la ka nungkik kei ding hi ci-a singlamteh pua a i kalsuan tinten ding pen Topa in hong deih hi. Ze-etna a zawh khit ciangin nasep hong kipanpan ahi ve. Bang thu hong gen masa hiam cih leh hotkhiatna thu hong gen masa pah hi. I tapidaw nuntakna sungah Jesu Honpa le Gumpa i san khit takteh tua i san lungdamna thu pen mi tampi in thei in hotkhiatna a ngah nading pen i gen masak pen ahi pah ding thupi hi maw? Topa Jesu tui kiphum khin, dawimangpa in ze-et khin, ze-etna hong zawh khit takteh a gen masak penpen hotkhiatna thu hong gen masa pah hi. Mate a lian 4 a neu 16na sungah khuamial sungah, simkhawm ni guai. Khuamial sunga teng mite in khuavak lianpi mu ding uh hi. Sihna gam khuamial sungah a teng mite tungah khuavak hong tang ding hi. Ze-etna a thuak khit takteh a genkhiat masak kammal pen hotkhiatna, khuamial sung pan khuavak. Leitung pen khuamial a, khuamial tuamcip ahih manin Sia Kam Hau in a mangmuhna ah vantung pan a et tak ciangin leitung pen zing bikbek a, ahi zongin Jesu Honpa le Gumpa a sang mite lutungah tang hi ci ahi ve. Tua Pasian ama hih khuamial leitang sungah aman khuavak hong tan nuam hi ta hi ve. I lungsim ah, i mangbatna, innkuan sung, bangkua sungah khuazing citak kimu nawn lo hi ta hi ve. Na maban ding gel thei nawn lo, na pai ding lampi thei lo, na sep ding na bawl ding zia thei lo dinmun sungah mial bikbekin na om leh Jesu pen khuavak hong tan dia leitungah hong pai hi cih pen i phawk ding thupi hi. Tua na tel nak le na nuntakna pen patauhna om lo, lungkiatna om lo. Jesu pen amah mah khuavak, amah mah pen hong kigenkhia tawm ahi. Kei in khuavak ka hi hi. Keimah in lampi ka hi hi. Keimah nuntakna ka hi hi. Thuman thutak ka hi hi ci-in amah le amah hih theihna khempeuh hong kigenin i tel theih sinsen dingin amah le amah hong kipulak khia masa hi ve. A pulak pa pen nungta in a kampau bangbangin semin a gualzo pa ahih manin Jesu pen ama sep theihna lamah i nuntakna mahmah khangto in i tel theih dingin Topa'n mimal kim nuntakna thupha hong pia hen. Jesu in a hih hotkhiatna khuamial thu a gen khit tak ciangin amah bek tawh Pasian pen ka gen theih zel mah bangin na khempeuh sem thei napi in, ahi zongin Topa Jesu zong pen kikholhpih ding mi hong lunggulh ta hi. Pasian gam le lei a dia nasepna khat peuhpeuh pen ei guakin sem thei kei napi a, ahi kikholhpih kisam ahi ve. Kizoppih mi kisam ahih manin Topa Jesu in zong a kizoppih dingin a nungzui dingin ngabeng lite hong sam ahi ve. Gabeng lite James le Johan te hong sap khit tak ciangin a theihhuai thute hong hilh khit tak ciangin bang nasep hong kipan leuleu hiam cih leh damsakna lam nasep hong kipan leuleu hi. A masa in hotkhiatna thu gen masa. Hotkhiatna thu a gen khit takteh amah tawh kilettuai ding mi zong tonkhawm kikhawlkhawm. Tua teng hong muh khit tak ciangin a nuntak zia ding thu tampi hong hilhin tua khit takteh cina damsakna lam, zawngkhal a kisa mite tungah thahatna a pia ding, dam lo mite tungah damna a pia dingin Jesu pen nasep hong kipan hi ta hi. Cinate hong damsak ei, miphakte zong damsak ei, a nungzuite zong tonkhawmin huihpi tuihualte hong daisak hi. Dawivei miphak tampite hong damsak khin hi. Hih teng ciang bek tawh khawl nai loin Marku a lian 3 a neu 14na sungah i et tak ciangin Jesu in a nungzui ding mi, a kithuahpih ding mi 12te teelna om hi. Amah in mi 12te teelin sawltakte ci-in min a phuah hi. Jesu in kei tawh a kikhawl dingin note ka hong teel hi ci ei guai. Jesu in na nuntakna tungtawn na lianpi a sem ding a phial zongin amah tawh kizin nina, ama sep theihzia tel ding, ama na sep theihzia na tel khit takteh aman hong sawl ding hi pan ahi ve. Balaipi peuhmah in Pasian hong sawl khe pah lo. Nang lam pan zong ut mahmah kha ding, sawlna nu sawm uh om kha thei ding. Ahi zongin Pasian gam le lei a dia kuankhiatna taktak pen bang kisam hiam cih leh vangliatna kisam ahi ve. A thu in bel gen thei mah ni, zong sa thei kha mah ni. Ahi zongin mi nuntakna a kikhel nang, a kilamdan nangin vangliatna kisam lai hi. Jesu in a nungzuite kiangah kei tawh a kikhawl dingin note ka hong teel hi. Thu a hilh dingin zong ka hong sawl ding a, ci hi. Kikhawlkhawl phot dingin, a zia tong kithei dingin, hih munah hih dante sem ding, hih munah hih bangin thu ngetsak ding, hih mun sanah cinate bang damsak damna pia ding, mittawte khua musak thei ding, dawivei mite hawlkhia thei ding cih tentan a pia pia mawk ve kikholh sungah. Jesu tawh kikholhna hong tam semsem leh Jesu zia le tongte na sungah hong teng dingin ama sep theih bang sem thei dinga Jesu in hong deih hi. Van a kah dingte bang ci, kei sep theih sangin a lianzaw na bawl thei ding uh hi. Aman pen hazatna peuhmah tawh na hong nusia lo. Amah sang a minthang zaw ding, amah sang na lianpi a bawl zaw ding, amah sang a picing zaw ding, amah sang a khangto zaw dinga Jesu in eite pen hong kikholhpih nuam hi. Halleluiah. Simsuk lai leng, thu a hilh dingin zong kong sawl dinga, dawi hawlkhiatna vangliatna na nei ding uh hi, ci hi. Jesu nungzuihna ah Pasian gam le lei a dingah nasep i kipat ding takteh, hih thu khempeuh a banbanah khil dimdiam dingin kei koi dinmunah om ta ka hiam? Ken bang sem thei ta ding ka hiam? Pasian bel na khempeuh sem thei mah napi-in step by step ah na sem veve hi. Kahlei a tung i tun nop leh a nuai mah pan i kahtoh ciatciat kul ahi ve. Tua hi ciah Pasian na i sep ding le zong a banbana kei koi munah tung ta, kei hih ciangah Jesu kikholhna ka kikhawlkhawl khin mah hiam? Ze-etna ka nang zo khin ta mah hiam? Dawi hawlkhiatna ding vangliatna ka nei khin ta mah hiam? Cih pen thupi mahmah hi. Ei bel a dawi hawlkhiat lamsang bel thei hangin a dawi hawl lau zaw thei lai ciah maw? Lungdamna thungen ni khawng pen a dawi khawng lau khawng a kileh mawk thei lai tak cianga khat bek hi zong poi lo, a khuazing khuamial phamawh lo. Amah no tawh ka omkhawm ding ci ta hi ve. Tua vangliatna na neih khit nak leh launa om lo hi ve. A nang bek a phial zong a mi zot tawh a kul hi nawn lo ta hi ve. A tua dia vangliatna na ngak un a ci mawk hi ve Topa Jesu in. Tua ciah kikhawlkhawl phot ni. Kei dan thei phot ni. Khuamial lakah i pai dan ni zong sin phot ni. Khuavak lai nuntakna dan sin phot ni, a ci mawk hi ve. Tua teng khempeuh i kikholhna a tam khit mahmah takteh tua nasep theih nadinga vangliatna Topa in hong pia hi pan ahi ve. Halleluiah. Topa in telsiamsak ta hen. Galdo ding i hih leh guaktang peuhmah kipai lo hi. I galte thahatna theih phot kul hi. I galte in bang lam teng letnet nei a, bang teng tawh kiging hiam cih pen i tel khit takteh a kikuan thei pan ahi ve. Tua hi ciah ei lam pan gal i do ding takteh thauvui thautang kisam in cei, letnet a tuamtuam kisam ding hi. Hihte khempeuh i tungah vom a i kalsuan takteh gal a kido ngam ding pan ahi. Gal do ding cih i vekin tangkuan tai heuheu leng leng i vek a si bang ding bang maw? Gal i do ding takteh i mai-ah i nawk ding mite in bang letnet zang ding, bang thautang hih ding, tua pen ei mahmah in zong i do kik zawh nading, i zawh nadinga thauvui thautang pen i kep kul ahi ve. Tua mah banga khanin nasepna, vangliatnate i zawh nadinga Jesu i hong piak ding vangliatna pen i ngaksiam ding zong thupi mahmah hi. Mate a lian 10 a neu 8na sungah i et tak ciangin ah, cinate damsakin, misite hingsakin, miphakte damsakin, dawite va hawlkhia un. Man piak kul loin hih vangliatna na ngah uh bangin hih vangliatna na zatna uh ah zong man va ngen kei un ci ei. Hih pen khat veivei te Pasian nasepna hi napi in a leitung ci le sa lungsim lut thei pahpah hi ei. Hih vangliatna khat a ngah khin tha sate a din maw? Vangliatna khat i ngah takte cina damsak thei mah ni. Dawi zong hawlkhiasak, dawi zong hawlkhia thei mah ni. Ahi zong hih cina khat hong damin a kihen mi khat hong suakta leh tua suahtakna damna a ngah pen ei sep theih kisa kha citciat den e. Tua tungtang pana tua na hih kei leh, tua na cih kei leh cih thusuak neknek om thei e. Tua ciang Lai Siangtho pen limtaka i sim kei leh thusuak mah lo hon khat om ahih tak ciang maw? Hih bang hun na tuah takte thaman dan hong et leh bel tua pel pah ding, tua pen Lai Siangtho kawka nial pah velvel ding mawk ahi ve. Ahi bang bang a zui damdam lo ding. Tua dia Pasian tapidaw nuntakna pen upna ah a bulkip ding, a dingkip ding hong deih ahih manin nisimin Pasian kammal lungngaingai na simsim leteh na nuntakna dia galhiam hoih pen hi cih zong a kiphawksak nuam hi hang ei. Vangliatna a ngah nadingun Jesu nungzui-in kikhawlkhawl phot hi mawk ahi ve amau pen. Tua hi ciah kikholhna cih pen nak thupit mahmah in mi khat i thu le la khat a nuntakna na theih na tel nop leh gal et leng kithei ngei lo hi. Kikhawlkhawl ding, kithuahthuah ding, an khawng ne khawm ding, an khawng ne khawm leh an haih lam kithei maw? Kikhawlkhawl leh a heh baih lam zong kithei, a nuakhah lam zong kithei, sumzat a hang zong kithei, a citak le a citak lo zong kithei ahi ve. Tua khua kikholh khop pen a na thupisak mah pen Topa Jesu a tua ding ahi ve, mi citak a zon nai mawk ahi ve. Tua hi ciah leitung vai hi ta le zong, biakna vai hi zong kikholh khop, makai khat le khat zong kikholh khop, kithuah khopna pen a na thupi mahmah. Hih kikholh khopna sungah pen dawimangpa na sem thei lo, a kua sem thei lo ahi ve. Ei tek mah kikum thu ngen khawm a, mapanga i gelkhop takteh dawimangpan tua sungah na sem thei lo in Pasian gelna tawh kalsuan tak cianga lawhcing thei pan hi mawk ahi ve. Tua hi ciah thu kikum mel lo, la kikholhna om mel lo, ei san tek ei om lo, tua kikal dawi mah a nengneng tampi tak kuatsen mahmah hi cih zong pen i phawk dingin ah deih mahmah ing ei. Mihingte ahih leh bel kitel semsem leng kimudah semsem thei. Kitel semsem leng kihua semsem, kihawmthawh semsem. Hih nu hih pa bel hih dan ing sosi ngaw ciam mate. I ngaihsut zong mi tampi om sei ahi ve maw? Ahi na. Tua hi ciah amah tua cia biakna sung kha lawp mahmah a, amah hih dan ding ngaihsun kha kei sing e i cih zong mi om kha thei ding hi. Tua pen kikhawlkhawl leng a sungtawng a kitel hi mawk ahi ve. Ahi zonga Pasian tawh kikhawlkhawl in amah tawh hun lala lecin bang teng tel ding ni hiam cih leh Pasian i hong itna le hong hehpihna tel semsem ding cinga, tua na tel semsemna tungah na upna hong khang dingin na lungdamna hong om thei pan ding ahi ve. Halleluiah. Tua lungdamna na neih takteh a kisa la khat hangin na khitui hong luang thei ta ding. A kisa la khat ah na khut lap ding hamsa nawn lo ding mawk ahi ve. Bang hiam cih leh tua thu pen lai a, lai in thu hi mawk ahi tak cianga, lai sak ding Pasian thu mah a kigengen hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak cianga phatna biakpiakna sung khawng zong a la i lot ngah leh misi didel ding. Tua lamalte lunggai a Pasian tawh kizom lecin na khituite in Topa a phat ding ahi ve. Tua khituite in Topa a phatna pen Pasian lungkimsak biakpiakna suak ahi ve. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen aw. David in ah ni khatin sagih vei Pasian phat phat mawk ahih tak cianga, Pasian a muanhuaina tel semsem, Pasian pen kei a dinga mun muanhuai ahih lam tel semsem, zankim zankhangah amah bek tuucingin omnate ah Pasian kepbitna tel lua ahih manin Pasian a na phatphat lel hi mawk ahi ve. Late 34 tang 8na sungah i et tak ciangin, Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un, amah a beel mite mi lungdam ahi hi, ci hi. Kikholhkhop pen hong lungdamsak om ei, hong hehsak om ei. Hamphat nading hong gelsak om ei, i hamsiat nading hong gelsak om ei. i kikholhpih khempeuh hong it zenzen lo hi. I kikholhpih peuhpeuh in ei hamphat nang peuh hong gelsak ngei lo hi. Ahi zong na hamphat nang hong gelsak den, na siat nading hong gelsak ngei lo khat om a, tua in Jesu ahi hi. Halleluiah. Tua Topa khat vei khut beng pahtawi khawm ziah ni ei guai. Kikholhna pen Jesu mahmah a na pat ahih manin leitung mahmah zong i lawm i gual ding, i kikholhpih ding pen teelhuai mahmah hi. Paunak a lian 23, a neu 20, 21na i takteh, zu nenete tawh kikhawl kei inla, a uisante tawh kithuah kha kei in. Zu nenete le a uisante zawng ding uh a, a ne bekin a nitumte puansia bek silh zo ding uh hi, ci ei guai. Hih pen zong hilh cian kik a kul lo, a kitel sinsen hi mawk ahi ve. Khatvei na en pha leu cin hih tel mahmah le bel, tua teng pel leng bel puansia silhna om lo hi ta hi maw. Ganan tuat in a tuat hi leng, zu nene a pawng uisan bangbang suak dia le zawng ding hi mawk ahi ve, a phi maw. Zu nene a pawng uisan a phi zawng ding hi mawk ahi. Ai na le guai. A Lai Siangtho ci tai ven maw. A kik a bang ci, thadah. Thadah le nek bek a theite bang ci ding. Puansia bek silh ding tai. A thumna bang, thadah a lumlumte bang ci ding. An ngawl ding mawk hi. A Lai Siangtho sung om sinsen ahih tak ciang hih Paunak Lai Siangtho pen hilh kik ding a kul lo, ei pau si a kitel mahmah hi. Tua ciang kikholhpih ding teel ding, puansia bek i silh nop kei a, an i ngawl nop kei a leh i kikholhpih ding teelsiam ding thupi mahmah hi. Zu nenete in pen ei zong zu ne ngei lo ahih tak cianga, zu i nek nak le na khempeuh a hoih lam ding bia kine hi. Gentehna bang, an ne ding sa kawng hi pah nong e maw. Lum ding ei kawng mah hi veve hi. Na sem ding zong lo kawng mah hi veve. Zu tawh na khat peuhpeuh i sem a vek a, a hoih a kibawl ahi ve. A hiang a tua pen ei bawl tawm hi in a hoih hi peuhmah lo. Tua ahih tak cianga tapidaw nuntakna sungah ei piangthaksate pen bang suai ding hiam cih leh thunget suai ding mawk ahi uh maw. Pasian phatna biakpiakna suai ding mawk ahi ve. Na haksat takteh zu nenete in zu tung mah tu pah hi. A lungkham mite a lungkham le zu mah tu pah hi. Dahna nopna tuak le zu tung mah kinga hi. Ahi zong ei piangthaksate pen i lungdam ni Topa liansak ding, i dah hun pen zong Topa phat ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa phatna biakpiakna thungetna a suai ngiat dingin Topa in hih thupha tawh hong ciahsak ngiat ta hen uh. Pasian kammal pen nungta in gamtang ahih manin Pasian thu na lungngaih ngaih takteh amah tawh a kikhawlkhawl hi pah hi teh. Pasian kammal khawng na simsim lecin Pasian i hihna tel semsem dingin, na upna zong hong khangsak semsem dingin, na mai-ah hong khaktan thuaksate na nawkzawh nadinga gualzawhna pen Topa sungah om lam tel dingin na lungkiat nang a thuam nawn lo ahi ve. I Khristian nuntakna pen dina ka cih mah banginah i neu a kipana tapidaw bangkua suak kikhak i tak cianga a lulu a Khristian kihi ngai ve. I nu i pate tapidaw ahihna tawh, biakinn a kikhopna lel tawh vantung gam tung ding kisa a khamuang zong hon khat ki-om ding hi. Kei tapidaw biakna hing, kei Khristian biakna hing cih lela a lungmuang mi tampi om kha thei ding hi. Nidang lai-inah i pu i pate, ka pate hun lai bangin hileh gupngah piangthak inn pan kihawlkhia setsette hi pah hi ve maw? Bang hang, ei dawi biakna lawki tawh kituak lo, inn pan kihawlkhia, khuasung pan zong a kihawlkhia mi tampi tak za ding hi hang. Tua pen amau Jesu pen na tel lo mahmah. Jesu pen kei a dingah hong suak hi. Kei hong gum ding pa hi. Kei hong honkhia ding pa hi. Ka mawhna khempeuh hong gum ding pa hi cih tel sinsen ahih tak cianga tua dawi biakna lawki khempeuh nusia, a nu a pa nusia, a innkuanpih nusia ngamah Jesu nung a zuite uh hi mawk ahi ve. Guai ngaihsunsun leng maw, Jesu theihtelna khangto leng maw, Jesu pen ngaihsunsun lecin Gethsemane huanah thu a nget laitak thu ngen ngeungau sam ahi ve. Bang hang hiam cihleh a sih ding hun nai lo ta. Leitung mite tang dingin amah mawhlawh tawi-in singlamteh tungah kithat ding hi ta. Tel sinsen mahmah hi. Topa Jesu hamsa sa mahmah hi ve. Kei thu a kul sese loin hih mawhna pan kipelh thei lo ding hiam? Topa aw, ka thuak ding hai tawh, ka thuak ding gimna tawh hong kipelhsak in ci-a thu a ngen ngeungeu hi mawk ahi ve. I tate in a deih khat hong ngen le zong kipia sam hi ven maw. Pasian in, amah Pasian in tapa khat bek nei napi in bang hangin hih gimna thuaksak dinga a thunget pen dawng lo hi tam? Hih pen lungngaingai lecin Pasian nang hong it lua hi mawk ahi ve. Si kibulh uh a mawhna mai thei nawn lo ding. Thu dangdang tampi sem khin, thukham zong sem khin, gamtat pha zong sem khin, thukham nam tampi bawl khin, mihing in kuaman zui zo lo ahih tak cianga Jesu sisan lo buanga mawhmaisak theih nang le Pasian lungkim nang om nawn lo ahih tak cianga a thunget tua munah ngah lo hi ei. Khatvei takte na thungetna na ngah kei leh lungdam, lungdam huai zaw hi thei hi ei. Na thunget na ngah loh takte na ngah ding hamphatna zong hi thei. Na innkuan a ding hamphatna zong hi thei. Na u sung na nau sung na innkuan khuapi a dinga hamphatna bel Pasian geelna nei hi thei ahih manin na thunget pen tun zong na ngetnget om kha ding hi, na ngah kei leh lungdam ko zaw in. Halleluiah. I thunget khong ngah pahpah leng kisial lai hi hang, kiphasak lai hi hang. Tua ahih manin i thunget i ngah pahpah lo pen Pasian in i mailam a ding geelna nei hi cih pen i phawk ding thupi hi. Pasian in ah Abraham a sap tak ciangin ah bangci sap hiam cih leh, na gam na beh nusia in, na nu na pa nusia in hi mawk ahi ve. Kong lah ding gamah pai in. Minam lian kong bawl ding, thupha ngah dingin kong bawl ding hi. Nusiat ding tampi tak gen ahi ve. Tua tak cianga ei tapidaw nuntakna sungah zong Pasian tawh i tonkhop theih nading, Pasian lamlahna i ngah theih nading, a thuphate khat khit khat a banbanin i san theih nadingin tua hong khaktan thei i nopsakna, i leitung ci le sa nopsakna, huatna, etna, muhdahna teng khempeuh pen Moab gamah i nusiat ding thupi hi. Moab gam cih pen Pasian thu um lo mite tenna gam ahih manin tua i Moab gam leitang nusia a Pasian hong lamlahna tel sinsen a i kalsuan ding pen Pasian hong deih hi cih a kiphawksak hi hang. Moab gam panin thupha a ngah dingin Abraham kisam. Moab gam mah panin thupha a ngah dingin Ruth le Naomi-te kisamkhia. Moab gam pen Pasian thu um lote gam ahih manin Jesu zong hong piankhiat theih nading pen thu um lo gam mah pana a nu a pa ding a khanggui ding pen hong pemkhia tawm hi ei. Tua ciang i khanggui a kilaih nang, milian mi thupi suah nang pen i Moab gam mahmah nusia phot dingin, kalkhat Pasian tawh kizom dingin, tua hi leh i khang bangzahna hiam khat pen Pasian mizat teng piang ding, mi thupi teng piang ding, mi minthang teng piang ding pan ahi ve. Tua ciangah Pasian thupha hong piak theih lohna pen i omna hun pen Moab gam hi den thei ahi ve. Tua tak ciang tuni tak pen na Moab gam nusia inla Jesu hong lamlahna, ama nasep zia tel dingin Topa'n mimal kim thupha hong piang tonpih ngiat ta hen. Jesu zong pen hong suah ding takteh Nazareth ah suak loin Judah gam, Naomi-te Ruth-te zong Moab gam pan Judah gam mah hong pem ahi ve. Tua hi tak ciang Topa Jesu a suah nang Judah gam mah a tipi uh hi mawk ahi ve. Pasian in tua pen mata na ten hi ta ahi ve. Tua hi ciang na taikhiat, na nusiat gam panin a thak nuntakna na kalsuan leh tua na nuntakna a thak panin Pasian gam khat a ciamteh pan hi ei. Tua hi tak Pasian hehpihna pen en ol ngaihsut lua in ah i ut bangbang i gamta zongin Pasian hong hehpih hi kici kha in tua tawh kimuangmuang tak ciangah tua Moab gam sungah om khinkhian lai mawk hi. Pasian hong hehpih mah hi. Ahi zong tua hehpihna tel taktak lecin tua hehpihna pen gamtat pha i gamtat zawh nang hi zaw lai hi ei. Hehpihna in gamtat hoihna hong gamtatsak zo ding, mi hong itsak zo ding, na hoih hong semsak zo ding pen tua hehpihna hi zaw ahi ve. En hehpihna pen thadahna khuazang thei tak ciang maw, tua pen kilehbulh lilian ahi ve. Tua hi tak cianga Ruth in ah a pianna Moab gam nusia, a biakna ngeina teng nusia, a beh a innkuan teng nusia in a teeknu nungzui dingin Judah gam hong zuan ta hi. Judah gam pen a teeknu pen Judah gamah a teek ngei hi a, Moab gamah a va pem ahi ve. Judah gamah kial tung ahih tak ciangah Moab gamah an tua dingah a va pem hi. Khat veivei takteh i Khristian nuntakna sungah Pasian thu um, Pasian maipha zong cin a piangin i gilkial thei veve hi. Tua hun takteh nidanga ka sep ngei teng mah sem lel ding a bang a phattuamna om hiam? Leitung khang khat bek kinungta ding ci-in mihing lungsim ngaihsutna sungah hong lut thei hi. Tua na Moab gam zuat nading lampi peuhmah pen hong om leh pel in, tua pen thungetna tawh do in. Naomi zong pen Moab gam hong pem takteh tampi mah a suplawh hi, a pasal suplawh, a ta teng suplawh. Tua teng suplawh khit takteh bang ngaihsun hiam cih leh Judah gama ciah kik ding ngaihsun ahi ve. Judah gam hong ciah kik takteh a monu in hong zui in, a monu in hong zuih takteh a a monu i lamlahlahna thugen dandan ah hong kalsuan takteh Pasian in thupha pia pan hi. A thupha ngah nang mun le mual a puak hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciang i nuntaknate sungah, i tapidaw nuntakna sungah thupha i san theih nang, Pasian lamlahna i ngah theih nadingin, Pasian i telzawk semsem nadingin, amah tawh kikhawl a, ama nung a zui tinten i hih nak leh na thupha ding pen na mai-ah Topa in koihsa in nei hi cih tua teng tawh a kihanthawn ding hi. Lungdam hi. Topa in mimal kim thupha hong pia hen uh.